네, 이번 강의 제목은 Indonesian Natural Colors for Clothes Design Help Coastal Forest. 인도네시아의 내추럴 이제 자연적으로 이제 이 물을 들이는 것이죠. 염색을 하는 것. 그래서 자연적인 컬러들 무엇을 위해서 for clothes design 이 직물 옷감 디자인에 있어서 자연적으로 이제 염색을 하는 것 그것이 help 도와준다. coastal forest 이 해안 지역의 숲을 도와준다. Batik is a traditional Indonesian coloring method used to make designs and drawings, usually on clothes and finished textiles. 이 바틱이라는 것은 전통적인 인도네시아의 이제 이 염색을 하는 컬러링하는 그런 방법인데 그것이 사용된다. used to make designs 디자인을 만들고 drawings 그림 같은 것을 그리는데 어디에 usually 보통 on clothes 옷감이죠. 직물 그리고 finished 이제 완성된 형태의 텍스타일 똑같은 이제 섬유 직물이라고 보시면 되겠습니다. Batik makers use dyes, colors added to clothes and other materials to create the colorful designs. 이 dyes는 염료, 염색에 들어가는 재료를 이야기하죠. 바틱을 만드는 사람들은 이 염색 물질 dyes를 사용하는데 그것이 설명하고 있죠. colors, 이 색깔들이다. added to, 어디에 더해지는 to clothes, 이제 옷감에 그리고 다른 재료들의 이제 물을 들이는 것. 그런데 to create 만들기 위해서 더 colorful 아주 다양한 색깔의 그런 디자인들을 만들기 위해서 In central Indonesia, many batik makers are using natural dyes instead of manufactured ones. 이 중앙 인도네시아 중부에 있어서 많은 이렇게 바틱을 만드는 사람들은 using 사용하고 있다. natural dyes 천연 염료를 사용하고 있다. 뭐뭐 대신에 instead of manufactured ones 공장에서 만든 그런 제조된 것들 대신에 The natural dyes used come from mangrove forests that grow along the coast. 그런데 이 natural dyes, 이 천연 염료들은 어디서 오느냐? 그렇게 해서 사용되는 천연 염료들은 거기까지 끊어야죠. 그렇게 해서 come from 어디로부터 온다? 맹그로브라고 하는 숲에서 이 맹그로브는 뒤에 설명이 나옵니다만은 이제 그 바닷물과 육지가 이제 만나는 그런 곳에서 뿌리를 이제 물에 내리고 자라는 그러한 이 식물들이죠. 그렇게 해서 이제 맹그로브 그러한 숲들로부터 오는데 그것들이 that grow along the coast 해안선을 따라서 자란다. The trees grow in salty water 이 짠물에서 바닷물에서 자라고 이 나무들은 그리고 on a complex system of tall roots 아주 복잡한 그런 시스템 여러 가지 구조가 이렇게 된다는 얘기죠. of tall roots 아주 긴 그런 뿌리들에 있어서 이제 뿌리들이 이제 얽히고 설키는 아주 긴 뿌리들이 있고 그 위에서 이제 바닷물 위에서 자라고 있다. Mangrove forests serve an important purpose. 그리고 이 맹그로브 숲들은 이렇게 작용을 하는데 아주 중요한 그러한 역할을 한다는 얘기죠. 중요한 purpose, 목적을 위해서 serve를 한다. They provide a barrier against destructive ocean waves called tsunamis. 그들은 제공한다 장애물을 어디에 대항하는 against destructive, 파괴적인 ocean waves. 이 바닷물의 그러한 파도를 이야기하죠. 그런데 아주 큰 것은 쓰나미라고 불리우는 그러한 파괴적인 그러한 이 바다 물결을 이제 못 들어오게 하는 그러니까 파도를 못 들어오게 하는 데에 도움이 된다. They also are important to water life like fish and crabs. 그리고 그들은 또한 중요하다. water life 하면 물에 사는 생명체들이죠. 이 물고기와 crabs 하면 개들 같은 그러한 이 바닷물에 사는 그러한 생명체들에게도 중요하다.
and the forests are more effective in capturing carbon dioxide gas, a gas linked to climate change, than rainforest or similar environments. 그리고 그 맹그로브 숲들은 더 효과적이다 어디에 있어서 카본 다이옥사이드 가스, 이산화탄소 가스를 잡아두는 데 있어서도 더 효과적이다. 이산화탄소를 설명하고 있죠. A gas linked 어디에 연결되는 climate change 기후 변화의 이제 주 원인이 된다고 하는 무엇보다 more effective냐 하면 rainforest 열대림이나 혹은 비슷한 그런 환경보다 이 맹그로브 포레스트가 더 효과적이다. Orwin Ardley is a mangrove ecologist at Indonesia's Jenderal Soedirman University. Orwin Ardley라는 사람은 이 맹그로브를 연구하는 생태학자인데 인도네시아의 젠드럴 소에디르만 대학에서 이 연구를 한다는 얘기죠. He says the natural dyes may not be as bright as manufactured ones. 그가 말하기를 이 자연적인 천연 염료는 may not 이렇게 될 수 아닐 수 있다는 얘기죠. As bright as 뭐뭐만큼 그렇게 밝은 색깔을 띠지 않을 수도 있다. 무엇보다 manufactured ones 공장에서 만든 그러한 합성 그러한 염료들보다 but they are better for the environment. 하지만 그들은 이 천연 염료들은 환경에는 더 좋다는 얘기죠. Ardley said, we've seen the interest for natural dyes increasing, and especially for middle to upper class people. They seem proud to wear clothes using these natural dyes rather than synthetic ones. 우리는 보아왔다 the interest 그 관심 무엇에 대한 관심이냐 for natural dye 천연 염료에 대한 관심이 증가되고 있다는 것 특히 누구를 위해서 누구에게 있어서 especially for middle 이 중산층 혹은 upper class 상류층 사람들에게 있어서 그런데 그들은 이 중산층 혹은 상류층 사람들은 seem 이렇게 보인다 proud to wear 입는 것을 자랑스럽게 생각한다 이러한 옷들을 그런데 이 옷들이 using these natural dyes 이러한 천연 염료들을 사용한 옷들을 입는 것을 자랑스럽게 생각한다. 무엇보다 rather than synthetic ones 이제 합성 염료들보다. Eating Budiarity, who owns an art gallery that shows batik designs, agreed with Ardley. 이팅 부디아티라는 사람, 이 사람은 이 아트 갤러리, 이 미술관을 소유하고 있는데 그런데 그 미술관이 that shows batik designs 이런 염료제 염색하는 그러한 그 디자인들을 보여주는 아트 갤러리라 하는 얘기죠. 이 사람이 agreed 동의한다. 이 아들이라는 사람과 뜻을 같이 한다. Budiarty added that objects with natural dyes can cost 2 or 3 times more than synthetic ones. Budiarty가 덧붙이기를 object with natural dyes 이 천연 염료를 가진 그러한 물건들, 제 옷이나 이런 것들이 can cost 값이 더 나간다는 얘기죠. 2 or 3 times more 2배에서 3배 정도 more than 뭐뭐 이상 뭐뭐보다도 the synthetic ones. 이 합성 그러한 염료들로 만든 것들보다 48-year-old 소티킨 is a batik maker. 그리고 이제 소티킨이라는 사람은 48세 된 사람인데 이 사람이 batik maker, 바틱을 만드는 디자인하는 사람이다. He uses only one name. 그런데 그는 이름 하나만 사용한다. 소티킨이라는 그러한 이름을 하나만 사용한다는 얘기죠. Over the past 4 years, he and his group of batik makers have changed from using chemical materials for dyes to mangrove-based products. 이 지난 4년 동안에 걸쳐서 그와 그의 그룹, 이 바틱 메이커 이 모임에서 이 사람들이 have changed 바꾸었다 from to죠, chemical materials 화학 약품들, 화학적인 재료들을 for dyes, 염료로 쓰는 것에서부터 바꾸어서 무엇으로 갔느냐? From to죠. 맹그로브 베이스, 이 맹그로브 이 나무에 기반한 그러한 제품들로 바꾸었다.
The change has reduced their cost and helped the environment. 그 변화가 그들의 이제 비용을 줄였고 and helped 도와주었다 환경을. Harvesting involves gathering a handful of what looks like string beans, seeds within a covering. 이 맹그로브에서 이제 이 재료를 채취하는 것, harvesting 수확하는 것은 어떻게 포함한다 무엇을 involves gathering 모은다 무엇을 handful 이제 한 손에 쥘 만큼 정도 이렇게 얻는다는 얘기죠. Of what looks like 이렇게 보이는 것 like string beans. 스트링 빈스는 이제 콩깍지 같은 것이죠. 그렇게 해서 깍지 안에 이 콩이 여러 개 들어있는 그러한 형태로 된 것. 다시 말하면 seeds within a covering. 커버링이 있고 이제 껍데기가 있고 그 안에 씨가 들어있는 형태. 그렇게 해서 스트링 빈스처럼 생겼다. 이런 것들을 이제 한 움큼 딴다는 얘기죠. So the king then takes the mangrove fruit home to make natural dye from them. 그리고 나서 이 소디키는 그 맹그로브 프루트 여기서 이제 열매라고 이제 표현을 하죠. 그 열매를 망그로브 열매를 집으로 가지고 와서 to make 만든다 natural dye 이 천연 염료를 from them 여기서 from them은 이런 이제 그 이 프루트를 이야기하죠. We use natural materials so as to preserve the mangrove forest at the same time. 소디킨 said, 소디킨이 말하기를 we use 사용한다 이 천연 재료들을 so as to는 to라고 보시면 됩니다. 뭐뭐 하기 위해서 목적이죠. Preserve the mangrove forest, 맹그로브 이 숲을 보존하기 위해서 at the same time 동시에 뭐뭐 하면서 그 사람이 이야기했다. As he processed dried fruits, 이 말림 그러한 열매들을 이제 가공하면서 before 뭐뭐 하기 전에 boiling them 그 fruits들을 끓이기 전에 왜 끓이느냐? To extract the color 이 색깔을 뽑기 위해서 for use as a dye 이 염료로서 사용하기 위해서. We do not cut down the trees, he added, and we only take fruits or leaves that have fallen. 우리는 그 나무를 자르지 않는다는 얘기죠. 그가 덧붙이기를 그리고 우리는 그저 take 이렇게 이제 가지고 올 뿐이다. 이 열매나 혹은 잎들 그런데 그것들이 that have fallen 떨어진 잎들만 그리고 떨어진 열매들만 우리가 취하고 있다. I'm Mario Rito Jr. 나는 마리오 리토 주니어이다. 네, 여기서 마치겠습니다.